Къызэригъэсэбэпам елъытауэрэ, и фӏыщӏэ ищӏу Аллаху Тэхьэлэ зэрыфӏэфӏым хуэдэу къигъэсэбэпауэ щытмэ, къеупщӏыжу щытым икӏи и фӏыщӏэ пщӏакъэ жаӏэми фӏыщӏэ сщӏа жиӏэну, имыщӏауэ щытмэ, жэуап ирагъэхьыжынура? Ара абы къикӏыр. Сытми мы хьэдисым къыхэтхын къыхэтхын хуейр цӏыхур Куэд хуей мы дунейм теухуауэ. Нэхъ мащӏэ дыдэми ирокъу, нэхъ мащӏэ дыдэмкӏи и ӏуэхур докӏ. Цӏыхум къуэм дэзу дыщэ иӏатэмэ, иджыри ауэдиз дыдэ дэзу къуэ сиӏарэт жиӏэнущ. Жеӏэ ауэдэу, щӏохъуэпс. Мис а адыгэжьым зэрыжиӏауэ, уи жыгым хъарзынэу къыпыкӏа мы гъэм, жиӏати, Нэхъыбэжи пыхуэнут, жиӏа. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аль-Имам ан-Нэуи рахьимэхуллах и тхылъ Риад ас-Салихьиным къыщыкӏуа хьэдисхэм деджэрази, абыхэм щыщу ди дэрс кӏуам дызэджа хьэдисыр бжыгъэкӏэ фыхуейуэ щытмэ, щиплӏрэ блыщӏрэ и абы къыщӏэддзэри адэкӏэ дрикӏуауэ щыта. Щиплӏрэ блыщӏрэ и. Мис апхуэдэ хьэдис, апхуэдиз хьэдис, ар езы хьэдисым и закъуэ, мыдкӏэ зэпкърызыхыжхэри имыгъусэу, апхуэдизыр зэвгъэщӏауэ, феджауэ, фщӏэуэ ара къикӏыр? Сыт фыщӏэгуфӏэр? Абы и закъуэ дэ тщӏэжыфура? Псалъащхьэр дызыхэтыр Ан-Нэуи рахьимэхуллах зэрыжиӏэр фадлу зухд жери ара зэрызэӏуихыр. Яни мы дунейм, мы дунейм ухуэмеиныр, мы дунейр къыпфӏэмыӏуэхуныр, абы фӏыгъуэу пылъыр, мыкӏэ ар абы щыщу уиӏэр нэхъ мащӏэхукӏэ уи ӏуэхур зэрынэхъыфӏыр жери икӏи. Мис ара езым хуищӏар абы псалъащхьэу. Мыкӏэ абы нэхъ хуэкӏуэу жиӏэурэ хьэдис Аятхэр къихьа, хьэдисхэр къехь. Ауэ дауикӏи, дэтхэнэ зы хьэдисри тэмэму и пӏэ изэгъэжу адрей хьэдисхэм хуэкӏуэжу, адрей аятхэм хуэкӏуэжу мис апхуэдэу къыдгурыӏуэн хуей мыр. Къыдгурымыӏуэу щытмэ, псори зэдгъэдзэкӏыну, мис а щыуа, гъуэща зыхужаӏэхэм хуэдэ гуп, мис абыхэм ящыщ дыхъункӏэри хъуну. Мис ар къытщымыщӏын щхьэкӏэ щӏэныгъэлӏхэм зэпкърахыж хьэдисыр. Псынщӏэу дыблэкӏыжын а блэкӏахэм икӏи блэкӏа хьэдисхэм ящыщ мы дунейм Алыхьым и нэлатыр телъщ, мы дунейм телъми ятелъщ жиӏэу мис апхуэдэ хьэдис. Ауэ мис мыхэм къищынэмыщӏа жери Аллаху Тэхьэлэм епхауэ, и зикрым епхауэ, Е абы пэгъунэгъуу щытымрэ щӏэныгъэлӏымрэ еджакӏуэмрэ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъымрэ щӏэныгъэм пэрытымрэ къищынэмыщӏа, жери мис ахэр къыхегъэщхьэхукӏ. Мис а хьэдисыр, псалъэм и хьэтыркӏэ, ар зэхэхыгъуэкӏэ гугъущ къыбгурыӏуэну, дауэ мы дунейм Аллаху Тэхьэлэм и нэлатыр телъу зэрыщытыр, жиӏэу. Икӏи мы хьэдисыр щӏызэпкърыпхыжыни, зыгуэрым щӏыхуэпхьыжыни щыӏэкъым, мыбы ауэдэу лъабжьэ иӏэкъым, жызыӏа щыӏэ. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэхэм я дежкӏэ тыншщ, мыбы и бжэ зыхубощӏыж. Ауэ, хьэуэ, мыбы лъабжьэ гуэр иӏэщ, тэмэму къыбгурыӏуэн хуейщ, жызыӏэхэм дежкӏэ къапщтэу щытмэ, сыт жытӏатэр абы теухуауэ? Хэт ищӏэжрэ? Мы дунейм Алыхьым и нэлатыр телъщ. Мы дунейм телъми Алыхьым и нэлатым телъщ жиӏэм сыт къикӏыр? Псоми хуэгубжьауэ щытура Аллаху Тэхьэлэр? А? Сыт ищӏысуи Аллаху Тэхьэлэм пэжыжьэ ухуэзыщӏыр Алыхьым фӏэфӏыну, ара? Мухьэрбий жиӏэра? Мис а иужькӏэ къыхигъэщхьэхукӏар Алыхьым и зикрымрэ абы пэгъунэгъумрэ щӏэныгъэлӏымрэ щӏэныгъэм пэрытымрэ къищынэмыщӏа жыхуиӏэр. Мис абыи къыбгурегъэӏуэж къапщтэу щытмэ, мы дунейр Аллаху Тэхьэлэм къыщӏигъэщӏыжар Езы Аллаху Тэхьэлэ тщымыгъупщэу абы дыпыщӏауэ дыщытыну, езым дыхуэлэжьэну ара? Уа ма халактул джинна уал инса илля лиягьбудун, жиӏа. Мис ар ӏуэхум хэмылъ иужькӏэ ар щымыӏэжу щытмэ, фӏэфӏынукъым Аллаху Тэхьэлам дауикӏи дыкъыщӏигъэщӏар тщигъэгъупщэжу щытмэ. Аращи, мис ауэдэу щытмэ, ар фӏэфӏкъым, абы теухуауэ Аллахьым и нэлатыр телъщ жыпӏэ хъуну. Ауэ мыбы къикӏкъым, дауикӏи, мыбыи нэгъуэщӏ хьэдисхэми къарыкӏкъым мы дунейр зыми хыубжэн хуэмейуэ, псори къэбгъанэу мэжджытым ущӏэтӏысхьэжын хуейуэ, нэмэзым укъытемыкӏыу утесын хуейуэ ауэдэ къикӏкъым. Зыгуэрхэм кърахыну хуейуэ щыту щытми икӏи. Мис ауэдэу зыри ӏуэху зыщӏэну, утыкум итыну хуэмей зикр, ди зикр тӏэкӏур тхуэщӏыжу щытмэ, ди нэмэз тӏэкӏур тхуэщӏыжмэ, зыми и гугъу тщӏыӏым, ди гугъуи къремыщӏ, жызыӏэу мис ауэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ щыӏэ. Ауэдэ гупсысэкӏэ зиӏэхэр езым я щхьэ ӏуэхум дей къыщысам дей псори ящогъупщэж, а я зикри, я нэгъуэщӏри икӏи Уи нэр иращӏыну хьэзыр къапщтэу щытмэ, ӏуэхур щӏыпӏэ нэсу щытмэ. Ауэ жаӏаӏэ сытми апхуэдэурэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу хьэдис гъэщӏэгъуэн мыр икӏи Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр пщыӏэ пщыӏэ зыфӏэдгъэувэжу къыдихьэлӏати, фщӏэр сыт жери къыдэгупщӏащ. Мы пщыӏэр джалэт, щӏым хэхуэжти, зыхуей хуэдгъэзэжуращ щыжытӏэм, ӏуэхур абы нэхърэ нэхъ пасэжт. Абы нэхърэ нэхъ псынщӏэжу къысщохъу, жиӏащ. Яни мыр фщӏыжу абы фыщӏэсыну, фыщыпсэуну, нэгъуэщӏыну ауэдэ зэман фиӏэу къыфщыхъурэ фэ, жиӏэ хуэдэу. Яни фи гугъэр жыжьэ фымыутӏыпщ, фи гугъэр кӏэщӏу фӏыгъ, жиӏэу. Мис ара абы къикӏыр, мырамэ, а пщыӏэри фымыщӏыж е уни фымыщӏ. Нэгъуэщӏ жиӏэу араӏым. Жытӏатэ, езы бегъымбар дыдэм, алейхи сэлату уэсселам, пщыӏэм щӏэсакъым, атӏэ зыщӏэсар а пщыӏэрэ нэхъыфӏ гуэр зыщӏэсар. А гупым икӏи, нтӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ зыри дыхуейкъым жаӏэу псори хыфӏадзэжу къыӏукӏыжакъым мыбдежым дей. Атӏэ къыхахын хуейр къыхахри, адэкӏэ ӏуэхум паща цӏыхум мис ауэдэу уей сэ мыр сщӏынщи, уей мыр къэсщэхунщи, уей мыр зыхуей хуэзгъэзэнщи, адэкӏэ Муэдэхэр хъухукӏэ сыпсэунти, нэгъуэщӏынти, жиӏэу ӏэджи зэрегъэзахуэ цӏыхум, ауэ езым ахэр щызэригъэзахуэм де езыр зэрагъэзэхуэжыну уже ягъэхьэзырауэ и джэбыныр икӏи нобэ нобэ тщэну ди джэбыныр мыбы ейщ жаӏэу мис апхуэдэу щытынкӏэри хъуну. Ара си гугъэ дызэджар, хьэмэрэ иджыри зыгуэрым деджа? Кӏэщӏу сыблэкӏа плъагъурэ? Иджыри щыӏэ зэра? А, Исмел. Хадэ, хадэ, сад зиӏэхэм теухуауэ пщӏэжрэ? Хадэ ӏуэху зевмыхуэ, дунейм фыдихьэхын жызыӏэ хьэдисри, ари ар дыдэра аргуэру, дауэ мыр мыхьэм зэхэтхауэ, дэ дин зедмыхьэу дыкъыщӏокӏыж жыфӏынкӏэри хъун. Ауэ тэмэму къыбгурыӏуэн хуей хадэр, хадэ зехьэныр, жыг гъэкӏыныр, зэщыр зыгуэр хэсэныр, зыгуэр тесэныр, мис ахэр зэрыжиӏэр плъагъурэ, дунейм фыдихьэхын, жи. Аращи, ди дунейм фыдихьэхын хуэдэу, мис апхуэдэу фи щхьэр абы хэвмытӏапэ. Е абы фыхыхьэу щытмэ, сэ сыкъелынукъым мыбы, сэ псори сщигъэгъупщэну, си мэжджытри, си нэмэзри, си нэгъуэщӏри сщигъэгъупщэну мыбы жиӏэу. Ауэ ущыту щытмэ, уэ ухэмыхьэ, къыбжиӏэура, ухэмыхьэ, нэгъуэщӏ гуэри щыӏэ уи ерыскъыр къызэрыпхэхъуэн. Абы щытмэ, пэж дыдэу хадэ зехьэныр, зэщэ жыг зехьэныр, къэкӏыгъэм упэрытыныр ар егъэлеяуэ куэд пыщӏащ абы, егъэлеяуэ куэд пыщӏа, зэманышхуэ ехь. Иужь дыдэу дэ дызэджа хьэдисыр Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏа и псалъэра Иннэ ликулли уммэтин фитнэ, уэ фитнэту уммэти аль-мал жиӏэр. Сыт хуэдэ уммэтми фитнэ гуэр яӏэщи, сэ си уммэтым и фитнэр мылъкуращ, жиӏэр. Фитнэ цӏыхур зытеунахъуэра, цӏыхур? Цӏыхур зыгъэунэхъура? Сыт хуэдэ ӏумэт япэм щыӏами, ахэр зытеунэхъуну гуэр зэщыр абыкӏэ ягъэунэхумэ, теунэхъуэну мис апхуэдэу зыгуэр яӏа? Псалъэм и хьэтыркӏэ Бану Исраилыр цӏыхубзхэр къыхощ абыхэм ятеухуауэ. А мы ӏумэтым и фитнэр мылъкуращ, сэ си ӏумэтым и фитнэр мылъкуращ. Аращи, Мылъкум теунэхъуэнкӏэ шынагъэшхуэ щыӏэ. Ар ара и гугъу зи гугъу тщӏыжри куэд щӏауэ, а мылъкум теунахъуэ зэрыщыӏэр. Мылъкум дихьэхыу щытмэ, а цӏыхубзри, нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏи псори къыкӏэлъыкӏуэжыну абы, абыи теунэхъуэну. Аращи, мылъкур псомэ нэхъ шынагъуэу жыпӏэ хъуну. Япэм щыӏахэм я фитнэм нэхъ иныж мы умэтым, мы умэтым къыхуигъэфэщауэ жыпӏэ хъуну Аллаху Тэхьэлам. Ара мыткӏэ къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Усман ибн Аффан, радияллаху анху, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и малъхъэ, ещанэрей хъалиф, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, Цӏыхум мыбыхэм къищынэмыщӏа нэгъуэщӏ хьэкъ зыри иӏэкъым, жерикӏэ, нэгъуэщӏым хуиткъым. Зыр унэ зыщӏэсынщ, адрейр и укӏытапӏэр щӏэзыхъумэн щыгъын кӏапэщ. Ещанэр щӏакхъуэ тӏэкӏу, псы тӏэкӏу. Щӏакхъуэ тӏэкӏу, псы тӏэкӏу. А щыращ. Мис ар къеӏуэтэж. Къэзыӏуэтэжыр мыр тхылъкӏэ зэрытыр Ат-Тирмизи. Тирмизи езым хьэдис пэжу къелъытэ. Ауэ мыр хьэуэ. Хьэдис ауэдэу лъабжьэ иӏэ даифхэм щыщ жызыӏаи щыӏэ, мис а ипэм дей къызэрыхэдгъэщам хуэдэу. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, ищуи зэпкърыбухи мэхъу мыр. Ауэ лъабжьэ иӏэщ жыпӏэу щытмэ, къикӏыр сыт? Къикӏыр зэрызэхэфхауэ, цӏыхум и хьэкъыу Аллаху Тэхьэлам къритын хуейуэ, къыхуищӏэн хуейуэ щытыр мы щыра. Абы и щхьэкӏэ зыгуэр къритамэ, абыкӏэ жэуап иригъэхьыжыну, и фӏыщӏэ ищӏа, хьэлэлкӏэ къигъэсэбэпа хьэмэ нэгъуэщӏ жиӏэу. Ауэ мыбы теухуауэ, а ӏэмалыншагъэм теухуауэ жэуап иригъэхьыжынут, абы щытмэ ӏэмалыншагъэу хуэныкъуэу щытщ. Мыбдежми къыхэщар цӏыхур унэ, цӏыхур зыщӏэсын унэ. Иӏэн хуейӏэ и щхьэм уэшх къытемышхыу, уэс къытемысу, и щхьэ щӏилъхьэн гуэр. Ар ӏэмалыншагъэм щыщщ. Мыткӏэ щитӏэгъэн гуэр. И ӏейр игъэпщкӏур. Ар цӏыхухэм щахыхьэм и дей е нэмэз щищӏым и дей, нэмэзми утеувэ хъунукъым-тӏэ, а щыгъыныр пщымыгъыу. Аращи, ӏэмал имыӏэу хуэныкъуэу щытщ. Ещанэр щӏакхъуэ тӏэкӏурэ псы тӏэкӏурэ. Щӏакхъуэ, щӏакхъуэ тӏэкӏу жыхуиӏэри щӏакхъуэ гъур, щӏакхъуэ быдэ тӏэкӏу. Мис ахэр диӏэмэ дрикъуну ара къикӏыр? Ауэ фэ дауэ къыфщыхъурэ? Дрикъуну къыфщыхъурэ? А? Щӏакхъуэ щабэ фиӏэмэ, зэфӏэкӏыну фи ӏуэхур? Унэ, щыгъын, сытхэкӏхэм теухуауэ зыри жыфынуа? Мис мыр иӏэмэ, цӏыхум и ӏуэхур дэкӏыурэ, зэфӏэкӏыурэ къапщтэу щытмэ, егупсысми къыбгуроӏуэ ар цӏыхум. И щхьэ щӏилъхьэн гуэр иӏэу щытмэ, и щӏыфэм къришэкӏын гуэр иӏэу щытмэ, зымыгъэмэжэлӏэн зэщэрэ и пкъыр къызэфӏэзымыгъэмэхэн, зымыгъэджэлэн гуэр и ӏум ехыу щытмэ, ара зыхуейр? Псэуфыну ара? Псэуфыну. Абы и щхьэкӏэ кӏуэр, мис ар, мис а ат-такасур жыхуиӏэм хеубыдэ жаӏэ, мис а гъэбэгъуэн, нэхъыбэ сщӏарэт, нэхъыбэ сиӏарэт жыхуиӏэм хеубыдэ жаӏэ. Абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисыр фощӏэ, дауикӏи, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зы жэщ гуэрым къыдэкӏри, Абу Бэкри къриджэри, Умэри къыдашри, кӏуэри сахьабэхэм ящыщ зы хадэ иӏэт, хъурмэ жыг хадэ иӏэти, абы дей кӏуэхэри тӏугъахуэ хъурмэ, хъурмэщӏэ гуэр щӏэщыгъуэу жарикӏи, Къудамэм пылъу къихьащ. Иджыри мис а цӏынэ мыхъуауэ, ауэ пшхы хъуну ауэдэ хъун къудамэм пылъу къихьащ. Ди бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ӏухуаи и гъусэхэми яшха иужькӏэ итӏанэ псы, псы щӏыӏэ къахьри трафыхьыжати, итӏанэ жиӏащ, Мис мыбы теухуауэ жэуап фагъэхьыжынущ, жери. Мис иджыту тшхам теухуауэ. Ади Умар радиаллаху анхум а къудамэр щӏым фӏыуэ жыхигъауэри, жи а. Мисхэр къыпыщэщын щхьэкӏэ, Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и гур мызагъэу итӏанэ еупщӏащ, Дауэ мыбы теухуауэ жэуап дагъэхьыжыну а жери икӏи? Нтӏэ, жэуап фагъэхьыжыну мис мы ищым къищынэмыщӏар. Зыр цӏыхум и щӏыфэм къришэкӏын щэкӏ кӏапэ гуэр, адрейр и мэжэлӏэныгъэр изыхын шхынхэкӏ гуэр, ещанэр хуабэ щӏыӏэм теухуауэ зи щхьэр зыщӏилъхьэн гуэр. Мис абы къищынэмыщӏа адрейхэм теухуауэ жэуап фагъэхьыжынущ, жери. Ауэ жэуап фагъэхьыжыну жыхуиӏэм къикӏыр цӏыхум жэуап ирагъэхьыжу хьэзаб къытралъхьэнура? Къызэригъэсэбэпам елъытауэра, и фӏыщӏэ ищӏу Аллаху Тэхьэлэ зэрыфӏэфӏым хуэдэу къигъэсэбэпауэ щытмэ, къеупщӏыжу щытым икӏи и фӏыщӏэ пщӏакъэ жраӏэми фӏыщӏэ сщӏа жиӏэну, имыщӏауэ щытмэ, жэуап ирагъэхьыжынура? Ара абы къикӏыр. Адэм алейхи сэлам жэнэтым щрагъэхьам, щрагъэтӏысхьам щыгъуэ, абдежым де Тӏаха сурэм де къыхощ. Уэ мыбы икӏи ущымэжэлӏэнукъым, икӏи ущыпцӏэнэнукъым, икӏи псыи щыпхуэлӏэнукъым, икӏи дыгъэм, дыгъэм и зэран къокӏынукъым. ӏуэхугъуиплӏ, ӏуэхугъуиплӏ. Мис ахэм щыщ зыри уи щхьэ кърикӏуэнукъым, жери. Ар жэнэтра? Жэнэтым ису мис абыхэмкӏэ къыхуэупсауэ ара? Ауэ абы и закъуэ Аллаху Тэхьэлам Адэм къритатэр? А? Хьэмэ нэхъыбэ кърита? Лӏо жыфӏэну? Дэ иджыту жытӏэр цӏыхур ӏэмал имыӏэу зыхуэныкъуэн жыхуэтӏэр. Абы фӏэкӏа жэнэтым щымыӏэну щыщытмэ, фыхуей апхуэдэ жэнэт? Мис а нэхъ мащӏэ дыдэ жыхуаӏэм хуэдэ фӏэкӏа щымыӏэну ара жэнэтым? Хьэмэрэ дэ е жэнэтыр къэзылэжьахэм здагъэзэжыну нэгъуэщӏ жэнэту къыфщыхъурэ фэ? Хьэмэрэ Адэм зэрыса дыдэра здагъэзэжыну? Афӏэкӏа къыщемыкӏуэкӏыжыну щытмэ, дыхуейкъым жыфӏэрэ? Ар къыщекӏуэкӏыну абы и щхьэжкӏи зыгуэр щыӏэнущ абы дауикӏи, ауэ ар нэхъ и лъабжьэу, нэхъ мащӏэ дыдэу къыхощ плъагъурэ Адэм теухуауэ. Сытми мы хьэдисым къыхэтхын къыхэтхын хуейр цӏыхур куэд хуейкъым мы дунейм теухуауэ. Нэхъ мащӏэ дыдэми ирокъу, нэхъ мащӏэ дыдэмкӏи и ӏуэхур докӏ. Ныбэм и лажьэр сыт жаӏэрэ? ӏуэтэжыгъуафӏэщ жаӏэ, цӏыхур мэжэлӏа иужькӏэ. Зыгуэр зыгуэр зэрехыу занщӏэу щхьэщокӏри йожьэж ауэдэ гукъеуэр. Мыдрей щыгъыным и ӏуэхур ара, мыкӏэ зыщӏэсыным и ӏуэхур ара. Ауэдэу щыщыткӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ цӏыхум хьэ и напэр зытрихыжын хуей, хьэ абы щхьэкӏэ и динри хиутэжын хуей, сэ сщӏэрэ зэран зыгуэрым хуэхъуну хуей, мис ара абы къыхэхын хуейр. Щӏэныгъэлӏхэм я псалъэ куэду щыӏэщ а. Мыр сиӏэмэ сэ срикъуну, сыт а модрей зэрысщӏынур? Абы щхьэи хьэ си напэр тесхыжын хуей жаӏэу мис ауэдэу къыхэщу куэд жаӏауэ щыӏэщ. Сыт хуэдэ шхын си кӏуэцӏым ехыу щытми икӏи си зэхуэдэ сэ, жиӏэу мис а Ибн Адхьэм жиӏауэ щыӏэ. А шхыныфӏри шхын ӏейри акӏэ мыдей фӏэкӏмэ акӏэ зэхуэдэ мэхъуж. Псоми а зыра къыпхуащӏэнур, уимыгъэджалэу ущигъэтмэ ара узыхуейр, сыт нэгъуэщӏ абы къыпыпхынур? Е сэ сщӏэрэ, Имам аш-Шафии усэ жиӏэу щыта, абыи ауэдэ дыдэу, мис а хьэдисым къызэрыхэщам хуэдэу, щӏакхъуэ тӏэкӏу, мыкӏэ си щӏыфэм къесшэкӏын тӏэкӏу, мыкӏэ си щхьэр зыщӏэсшиен тӏэкӏу, адрей псори фэ фызотыж, зыри сыхуейкъым, жиӏэу мис ар жиӏауэ къыхощ. Ауэ хьэдисыр даиф жызыӏахэм ауэдиз тежыӏыхьыни хуейкъым, жарикӏи абыкӏэ зэфӏагъэкӏа. Ара абы теухуауэ хьэдисыр. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Мутӏэрриф и адэра, Абдулла ибн аш-Шихъир хуа. Радий Аллаху анху. Бегъымбару алейхи сэлату уэсселам и дей сыкӏуати, Альхакумут такасур сурэм къеджэу срихьэлӏащ. Къеджэри икӏи итӏанэ мыр жиӏащ, Цӏыхум жеӏэ, жи, Адэм и быным жеӏэ, жи, си мылъкур, си мылъкур, жери. Ауэ уи мылъкур сыт уэ? Уи мылъкур щыщу уэ ууейр, уэ уи мылъку дыдэр пшхыуэ кӏуэдыжара, е щыптӏагъэу бгъэлэжьэжара, е сэдэкъэ птыуэ, сэдэкъэуэ хэбгъэкӏыу къызыхуэбгъэнаращ, жери. Мис ауэдэу а и щыр къыхощ. Мис ара къиӏуэтэжыр. Альхакумут такасур сурэм къеджэу срихьэлӏащ. Ат-такасурым сыт къикӏыр? Нэхъыбэ щӏын, дэ нэхъыбэ щӏын, мис а нэхъыбэ щӏыным удихьэхыныра? Альхакумут такасур жиӏэу щытым къикӏыр. Ухуэмыныкъуэу щытми, нэхъыбэ хъуарэт, нэхъыбэ сиӏарэт, модрейри сиӏарэт, мыдрейри сиӏарэт жыпӏэу мис ауэдэу щытыным, мис абы фигъэделащ. Кхъэм фахьыжыхукӏэ, фылӏэжыхукӏэ мис абы фытетащ. Уеблэмэ, уеблэмэ кхъэм фыкӏуэри, абдежым дейкӏи хэт нэхъыбэ жыфӏэу абдеи фитащ, жиӏэу ауэдэу зэпкърызыхыжаи щыӏэ. Кхъэ дыдэм дейкӏи хэт нэхъыбэ лӏа зиӏэр, щэрэ, хэт нэхъ нэхъыбэ лъэпкъ, и лъэпкъыр нэхъ ин жаӏэу, ар дыдэм деи мис ауэдэхэр къыщрагъэзэгъыр. Щыӏэ ауэдэ? Щыӏэщ, ноби щыӏэщ ауэдэ. Иджы мис а сурэм къеджэри, абы иужькӏэ мыр жиӏащ, жери а нетӏэ жытӏар къокӏуэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а сурэмрэ а хьэдисымрэ зэпхауэ ара? А сурэр япэ дыдэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр а бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏара? Мис а гъэбэгъуэн, нэхъыбэ щӏын жыхуиӏэр, абы япэ дыдэ къипхын хуейр мылъкура? Мис а мылъкур гъэбэгъуэным мыбдежым дей мылъку зыри къыхэщым дэ сурэм. Ауэ хьэдисым къыхощри, хьэдисымкӏэ сурэр зэпкърыбохыж. Ауэ нэгъуэщӏ гуэри къипх хъуну гъэбэгъуэным? Мылъку нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр ягъэбагъуэрэ цӏыхухэм? А? А? Сыт ягъэбагъуэр? Псори ара къапщтэу щытмэ, гъэбэгъуэн фӏэкӏа ӏуэху яӏэкъым цӏыхум, сыт и лъэныкъуэкӏи. Ауэ щӏэныгъэм къащти, щӏэныгъэ гъэбэгъуэным, ар ӏей хьэмэ фӏы? Ар фӏы. Ауэ ар дыдэри ӏей, ӏей хъункӏэри хъуну, тэмэму умыгъэбагъуэу щытмэ, тэмэму умыгъэсэбэпу щытмэ. Зы щӏэныгъэлӏ гуэр хьэдис Хьэдис гуэр теухуауэ къызэраӏуэтэжа щӏыкӏэхэр, мис а иснад жыхуаӏэм хуэдэу, а хьэдисыр, хьэдисым иснадищэ иӏэу, зэуэдэу зэхуэсхьэсат, жиӏа, иризгъэкъуа, щэ иризгъэкъуауэ, жиӏа, жэщым абы егъэлеяуэ сыщыгуфӏыкӏауэ сыгъуэлъыжри, жиӏа. Сыздэжейм пщӏыхьэпӏэу зы имам, хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр слъэгъуащ, жиӏа пщӏыхьэпӏэу. Арати, жесӏащ, жиӏа, ауэдизкӏэ сыгуфӏати, муэдизыр зэхуэсхьэсащ, жерикӏэ. Арати, тӏэкӏурэ щэхуу щытри, жиӏа имамыр итӏанэ, а аятым къыщыкӏуам ухиубыдэнкӏэ согузавэ, жиӏащ, жиӏэу. Мис а альхакумут такасур, мис а нэхъыбэ щӏыным делэ фищӏа, абы фыдихьэхащ, жиӏэу. Щӏэныгъэ пэтрэ ар къыжриӏа. Абы щытмэ, зы хьэдисыр зэрыпэжыр зэхэкӏа, зы гъуэгукӏи, гъуэгуитӏкӏи, гъуэгуищкӏи щыщырэ дауэдиз хъууи щытми, ар зэхэкӏауэ щытщ. Абы аргуэру ауэдиз бгъущӏрэ блы хьэ къыхуэплъыхъуэн хуей, абы уи зэманыр хьэ ебгъэхьын хуей. Мис ари мыдурат, ар фӏэмыфӏурат. Аращи, абдей дыдэми плъагъурэ, абдей дыдэми икӏи а гъэбэгъуэныр мыфӏыуэра. Хьэмэрэ тхылъ, тхылъ куэду зэхуехьэс, еджэ, зытрелъхьэ, къигъэсэбэпкъым тхылъыр. Ауэ фӏэфӏщ тхылъ зэхуихьэсын. Ар тэмэм? А? Ари зыгуэркӏэ хиубыда а тхылъ зытелъхьэн жыхуиӏэр? Исмел пфӏэфӏ уэ тхылъыр? А? Уеджэрэ тхылъ къэпщэхухэм псоми? А? Къыдогъэзэж хьэдисым дей а мылъкум нэхъ ехьэлӏауэ къатщу щытмэ. Мис мыуэдэ хьэдис абы Ар тригъэчыныхьыжу щыӏэщ. Цӏыхум къуэм дэзу дыщэ иӏатэмэ, иджыри ауэдиз дыдэ дэзу къуэ сиӏарэт жиӏэнущ. Жеӏэ ауэдэу, щӏохъуэпс. Мис а адыгэжьым зэрыжиӏауэ, уи жыгым хъарзынэу къыпыкӏа мы гъэм жиӏати, нэхъыбэжи пыхуэнут жиӏа. Мис абы ещхьу нэхъыбэжи иджыри сиӏарэт, етӏуани сиӏарэт, ещани сиӏарэт жиӏэну цӏыхум и ныбэ из зыщӏыну сыт? Ятӏэращ, щӏыращ, щӏымкӏэ ирикъуну. Ауэ къэзыгъэзэжым Алыхьым, Алыхьыр къещтэ, Алыхьым къещтэ, жиӏэ. Мис ар езы хьэрыпыбзэкӏэ жыпӏэу щыщытмэ, о, гъэпсауэ дахэу щытщ. Лэу анна либни Адама уадия мин захаб, ахьэббэ ан якуна лэху уадиян. Уэлэн емлэӏэ фаху илля ттураб, уэ ятубу Аллаху аля ман таб. Садака Аллаху аль-Азим жыфӏэну хьэмэрэ? Ар зыжысӏэр мис апхуэдэу зэгъэкӏуауэ зэрыщытым къыхэкӏкӏэ сахьабэхэм, сахьабэ дыдэхэм Къурӏэным щыщу къытщыхъуу щытащ а хьэдис. Ауэ Алхакумут такасур къехри, итӏанэ къыдгурыӏуащ ар хьэдису зэрыщытыр. Жерикӏи Убей жиӏэжа. Сытымикӏи абы ар дыдэра жиӏэрэ, нэхъыбэ сиӏарэт, нэхъыбэ сиӏарэт жыхуиӏэр абдежым дей къыхощ. Къыдогъэзэж аргуэру мыдрей зы хьэдис дыдэм дей, Мали, мали, жеӏэ цӏыхум. Лӏо къикӏыр абы мали, мали жиӏэмэ? Малыр мылъкура? Си мылъкур, си мылъкур. Цӏыхум-тӏэ, цӏыхур псэлъамэ, ауэдэу и псэлъэкӏэр, сысей. Сэра къэзылэжьар, сэра зыхуэзыхьэсар, сэраӏэ мобы кӏуар, нэгъуэщӏар, къэзыгупсысар. Мис ауэдэу и щхьэм фӏекъуэж. Езым зэрейр ящигъэгъупщэну хуейкъым, псомикӏэ жреӏэ, Мылъку, си мылъку, си мылъку. Ар дапщэщ щыжиӏэр? Щылӏэм и дей, хьэмэ щыпсэум и дей? А? Дапщэщ щыжиӏэр? Ауэ мыбдежым дей мыбдежым дей сыт къикӏыр? Мыбдей ауэдэ къэпсу пхузэпкърихыну щыпсэум дей жиӏэу, ауэ лӏэныгъэм дейкӏи си мылъкур, дэнэ щыӏэ си мылъкур, дауэ, дауэ хъуну си мылъкур жиӏэущ. Мис абдей къыжраӏэнущ, Уэ уи мылъкур, мылъку жыхуэпӏэр сыт? Уэ уи мылъкур пхуэшхара, пшхыуэ къэбгъэсэбэпу бгъэкӏуэдыжа, ара? Пхуэмышхар ууейкъым, ар зы. Уэ уи мылъкур пхущытӏэгъара, щыптӏагъэри бгъэлэжьа. Мыдрейр-щэ? Ещанэу къакӏуэр е уи мылъкур сэдэкъэуэ хэбгъэкӏыу къызыхуэбгъэнара? Мыдрейхэм псори кӏуэда, мыр къэна. Абы къищынэмыщӏауэ мыдрейр щэ, мыдрей щыӏэхэр. Иджыри къонэ ӏэджи, хуэмышхауэ, щимытӏэгъауэ, сэдэкъэуэ имытауэ. Абы теухуауэ сыт жыфӏэну? Ар хэт зейр? Ар ууейкъым, уэ уӏуэхутхьэбзащӏэурэ, уэ зыгуэрым и мылъку зепхьэурэ, зеплъафэурэ, ухъумакӏуэурэ, ара къикӏыр? Зыгуэрым и мылъку зеплъафэу пӏыгъыурэ, уэ ууейр а пхуэшхынура, уэ ууейр а пхущытӏэгъэнура, уэ ууейр сэдэкъэуэ къэбгъанэра? Мис ара алейхи сэлату уэсселам щӏыжиӏэр, Дэтхэнэра нэхъ къафщтэ, жери къоупщӏ. Дэтхэнэра нэхъ къафщтэ? Фэ езым фи мылъку дыдэра, хьэмэрэ фэ къыфщӏэнэнухэм я мылъкухэра, жерикӏи. Яни уи бын, уи бын и быныж, ахэм я мылъкур, ар ар фыфеймэ нэхъ къафщтэрэ, хьэмэрэ иджыту фэ фӏэщӏэлъ дыдэр нэхъ къафщтэрэ щыжиӏэм, дауикӏ иджыту дэ диӏэр нэхъ къыдощтэ щыжаӏэм, дэ иджыту фиӏэр нэхъ къафщтэу щытмэ, цӏыхум и мылъкур япэ иригъэщарэ иужь къринар мыдрей къыщӏэнахэм ейуэращ жиӏа, ар а жытӏэ дыдэра. Нэгъуэщӏуи а хьэдис мэлым и блатхьэ жыхуиӏам теухуауэ, ари мыра зэхьэлӏар, мэлым щыщу зыгуэр къэна жиӏэу щыщӏэупщӏым, и блатхьэм фӏэкӏа зыри къэнаӏым щыжаӏэм, и блатхьэм къищынэмыщӏа псори къэнащ жиӏа Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам. Адрейр сэдэкъэу ятати, адрей псори къэнауэра. Аращи, мылъку. Цӏыхум и щӏыбагъым къыдэнэу щытмэ, ар езым ейм, ар а къыщӏэнэхэм ейуэрэ, а къыщӏэнэхэм нэхъыбэ къахуэзгъэнэнщи, згъэунэн, згъэтхъэн ар зэсщӏэрэ, езыхэри зыри хуэмыныкъуэу, абыхэм къалъхужынухэри зыри хуэмыныкъуэу мис апхуэдэу сщӏын щыжиӏэм дей цӏыхум и щхьэр къегъэпцӏэж фӏыуэ, къегъэпцӏэж. Щытмэ, цӏыхум Мис апхуэдэу мылъку куэд къыщыщӏэнам и дей, къыщыхуэнам и дей, лэжьэнуи, гупсысэнуи, нэгъуэщӏэнуи зыри хуэмеижу мэхъу-тӏэ. Ауэдэ цӏыхум епщӏауэ щытмэ, йумыщӏа къыумыгъэнэжауэра уи быным? Лэжьэнуи, пщӏэнтӏэнуи, гупсысэнуи хуейкъым. Тегъэупӏи уеблэмэ къимылъыхъуэжу мэхъу. Абы щытмэ, псори игъуэта, псори иӏэщи, иджы хьэрэм зыщӏыр мыхъуным, зытекӏуэдэжыным, зыгъэунэхъуным, зыгуэрхэр зрихьэлӏэ, нэгъуэщӏ мис апхуэдэу мэхъу цӏыхур. Щытмэ, цӏыхум сытщыгъуи зыгуэркӏэ зытригъэун хуей. Мис ара щӏыжаӏэр, уи мылъкур Алыхьым къыхуэгъани, уи быным Алыхьыр къыхуэгъанэ, жаӏэ. Гурыӏуэ хъуар, уи мылъкур Алыхьым къыхуэгъани, уи быным Алыхьыр къахуэгъанэ. Дауикӏи, уи мылъкур псори сэдэкъэуэ гуэшыж, мокӏэ-мыкӏэ теугуаши, уи бынхэр уэрам къыдэнэ, жиӏэу ар къыбжиӏэм, ар идэххэкъым бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, абыхэм зыгуэр къахуэным нэхъыфӏщ. Лъаӏуэу, лъаӏуэу, хъуапсэу уэрамым къыдэнэ нэхъ жери къыхощ ар хьэдисым. Ауэ мыдрей егъэлеяри фӏыӏым, плъагъурэ, адрей егъэлеями цӏыхур тоунахъуэ. Мис мыбы ипкъ иткӏэ Ибн Абдул-Барр а щӏэныгъэлӏышхуэм нэгъуэщӏ хьэдисхэри къихьа, мыри абы хуэпхь хъунущ жерикӏэ. Сэдэкъэм я нэхъыфӏыр сыт, жаӏэу алейхи сэлату уэсселам щеупщӏым, цӏыхур узыншэу, мылъкур фӏэфӏу, иджыри псэуну гугъэшхуэхэр иӏэу, зыгуэркӏэ мылъкур зыгуэрым есту щытмэ, сэ симыӏэу сыкъэнэжынущ, жиӏэу. Ауэ итӏаникӏи сэдэкъэ хигъэкӏыу щытмэ, мис апхуэдэу щыт пэтрэ цӏыхур хигъэкӏыфу щытмэ, мис абы нэхъ сэдэкъэфӏ зыри щыӏэкъым, жери. Армырауэ цӏыхум и псэр и тэмакъым дей къыщысам и дей, и псэ еджэу щытелъым и дей, мыуэдэм мыуэдэ тӏэкӏу, мыуэдэ хуевгъашэ, мыуэдэм мыуэдэ сэдэкъэ ефт, жиӏэурэ мис апхуэдэурэ абдежым дей ахэр щытригуэшэжым дей, Абыкӏэ и щхьэ къигъэпцӏэжурэ а цӏыхум. Абдей ӏуэхур щынэсам и дей, ар езым имыей гуэр игуэшури мэхъу абдежым дей. Зыкӏи хуитыжкъым ар абы. Цӏыхур щыпсэум и дей, щыузыншэм и дей, зы дирхьэм закъуэ сэдэкъэу итмэ нэхъыфӏщ. Лӏэгъуэм и дей, лӏэгъуэм и дей дирхьэмищэ сэдэкъэу ит нэхърэ, жерикӏи, мис апхуэдэуи щыӏэщ. Цӏыхур лӏэгъуэм и дей щхьэхуит пщылӏыр къищӏыж, къыщищӏыжым и дей ар зэщхьыр езыр ирикъуа иужькӏэ, и ныбэ из хъуа иужькӏэ, нэгъуэщӏым зыгуэркӏэ зэрыхуэупсэм ещхьщ. Зыгуэркӏэ ухуэупсэну щытмэ, абыкӏэ псапэ къэпхьыну хуейуэ щытмэ, уэри ухуэныкъуэу яхуэупсэ, жиӏэурэ. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Абдуллах ибн Мугъэффэл радиаллаху анху. Зылӏ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зыкъыхуигъазэри жиӏащ, Я Расул Аллах, уа Алыхьым и лӏыкӏуэ, Уаллахи инни ла ухьиббук, жери. Уаллахи сэ фӏыуэ узолъагъум, жери. Занщӏэу мис апхуэдэу и нэгум къриубыдэри къыжриӏа. Уаллахи инни ла ухьиббук. Арати, алейхи сэлату уэсселам, жыпӏэм егупсысыж, жери къыжриӏа. Пэж дыдэу уегупсысауэ жыпӏа ар, жери. Уаллахи инни ла ухьиббук, жери щэ къытригъэзэжащ мы лӏым. Щэ къытригъэзэжа, зэрифӏэщыр къыхигъэщ. Нтӏэ, жиӏа, сэ фӏыуэ сыкъэплъагъуу щытмэ, факъырагъэм зыхуэгъэхьэзыр къыжриӏащ. Факъырэ узэрыхъунум, тхьэмыщкӏэ узэрыхъунум зыхуэгъэхьэзыр, абы щхьэкӏэ гъущӏ щыгъын зэгъэпэщ, жиӏащ, мис а факъырагъэм укърелыну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, сэ фӏыуэ сыкъэзылъагъум факъырагъэр мис мыуэдэу псынщӏэу лъоӏэс, жиӏа, мыбы нэхърэ нэхъ псынщӏэу. Сытым нэхърэ нэхъ псынщӏэу? Псо. Хъуну ба зы псы щӏыӏэ? Зэран хъуну? Псыдзэр къыщежьам дей здынэсынум псынщӏэу нэса. Псыдзэм-тӏэ псынщӏэу къох. Зыи нэгъуэщӏи псори къыздрихьэхыу, къаруушхуэ иӏэу псынщӏэу къохри нос. Мис ар а здынэсым зэрынэсым нэхърэ нэхъ псынщӏэжу сэ фӏыуэ сыкъэзылъэгъуам и дей факъырагъэр нос, жери. Аращи, ухуэхьэзыр абы жиӏэу жриӏэурэ. Дауэ къыфщыхъурэ хьэдисыр? Фэ бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр фӏыуэ флъагъуу фхужыӏэну? А? Жыфӏэу щытмэ, мыуэдэ къыфщыщӏыну? Е къызыщыщӏа къыфхэт? Е къулей сэ сщӏэрэ мылъку зыбгъэдэлъ къыфхэту щытмэ, мыбы фыхиубыдэкъым. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр фӏыуэ фымылъагъуу ара? Дауэ зэрытщӏынур? А? Хэплъэгъуэ зэра? Нтӏэ, мыбы сефэхукӏэ зэман фиӏэура фегупсыс. Япэрауэ, мис а хьэдисым и къэӏуэтэжыкӏэхэм уеплъын хуей. Мыбы лъабжьэ иӏэ жыпӏэу. Пэж дыдэу а ипэм дей къызэрыхэщам ещхьу хьэдисым лъабжьэ имыӏэнкӏи хъуну. Ара? Икӏи ауэдэ дыдэуи абы хуэзыхьу тӏысыжа щыӏэ. Мыр хьэдис пэжкъым жызыӏэу. Ауэ и мыхьэнэм егупсысарэ зыгуэрым хуэпхьыжыфыну щыщытмэ, хуэхьын хуей. Ауэдэуи уеплъ мэхъу ӏуэхум. Япэрауэ, мыбы къэкӏуам сэ фӏыуэ узолъагъу, жиӏа. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам ар зэрыбегъымбарыр зи фӏэщ хъуауэ ар фӏыуэ зымылъагъун зыри щыӏэкъым къапщтэу щытмэ. Ар псоми фӏыуэ ялъагъу, ауэ мыбы и лъагъуныгъэр модрейхэм емыщхьу нэхъ егъэлеяуэ зыгуэр хэлъу ара хъунт, дауикӏ къыщӏыхэщым дежым де фӏыуэ узолъагъу, жиӏэ. Ар зы. Ауэ а лъагъуныгъэм хуэфэщэжу ущыт уэ ухуэхьэзыр, жиӏэу къоупщӏыж. Е езым тригъэчыныхьу жиӏа, сэ сыхуэхьэзырщ, жиӏэу. Иджы адэкӏэ къыжриӏэ, абы ухуэхьэзыру щытмэ, фӏыуэ сыкъэплъагъуу щытмэ, абы зыхуэгъэхьэзыр, жери иджы. Тиджфаф, факъырагъэм тиджфаф хуэгъэхьэзыр. Тиджфафыр цӏыхум гъэзэуатым щыдэкӏым и дей гъущӏ джанэ хуэдэу, гъущӏ щыгъын мис апхуэдэу щитӏагъэр. Мис аращ жаӏэ, ауэдэ дыдэуи шым тралъхьэу щытащ жаӏэ щэкӏ ӏув. А шыми дэ зыгуэр къылъэӏэсу щытмэ, и зэран къимыкӏын хуэдэу. Мис ара тиджфаф жыхуаӏэр. Аращи, мис а факъырагъэм ауэдэ хуэгъэхьэзыр. Ар къыбжьэхэуэнущи, ухуэхьэзыру ущытын хуейщ, жиӏэура. Шыӏэныгъэ зыхэгъэлъ, шыӏэныгъэ пхэлъу щытмэ, мис а факъырагъэм упэлъэщыну, мис а гъущӏ щыгъын зыщыгъыр зэрыпэлъэщым хуэдэу зауэм щыхэтым и дей, жиӏэ хуэдэура. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам факъырагъэ къэгъэнауэ езыр а диным, диныр нэхъ зи фӏэщу зезыхьэ нэхъ нэхъыбэ и щхьэм кърокӏуэ, жиӏэу щыӏэ хьэдис. Нэхъыбэ дыдэуи зи фӏэщу диныр зезыхьэ хэт? Езы бегъымбархьэра. Аращи, абыхэм къалъэӏэсым хуэдэ зыми лъэӏэскъым. Мыдкӏэ абыхэм я гъуэгум тетым и тетыкӏэм теухуауэ нэхъыбэ къалъоӏэс, жиӏэу мис апхуэдэ хьэдис щыӏэщи, мис абы хуэпхьыжу щытмэ, факъырагъэ закъуэ къыкъуумыхыу гугъу уехьыну, пэж дыдэу уи фӏэщу щытмэ, уи фӏэщыпэу щыту щытмэ, ӏуэхур хьэлъэ хъуну, ауэ узэригугъэм хуэдэу фӏыуэ узолъагъу жыпӏэу зэфӏэкӏыну, зыхуэгъэхьэзыр къыжриӏэурэ. Ар зэщхьыр мис а Уи гъусэ сыхъуну Алыхьым схуелъэӏу, жиӏэу къелъэӏуа. Нтӏэ, абы ухуейуэ щытмэ, нэмэз, нэмэзым егугъу, суджудым егугъу, жерикӏи къызэрыжриӏам ещхьуэра. Амырауэ занщӏэу факъырагъэ дыдэм хуэпхьу щытмэ, гурыӏуэгъуэкъым хьэдисыр. Абы щытмэ, абыхэм нэ нэхъыфӏу бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зылъэгъуа щыӏэу пӏэрэ жигъэӏэну, мес а Усман ибн Аффан, Абдуррахьман ибн Ауф, Аз-Зубейр ибн Аууам. Ахэр къулейуэ, егъэлеяуэ къулейуэ, бейуэ щытахэр. Ахэм бегъымбар алейхи сэлату уэсселам фӏыуэ ялъагъуу щымытауэра? Ялъагъуу щытауэ, ялъагъу пэтрэ итӏанэкӏи а факъырагъэр къалъэӏэса. Аращи, А хьэдисыр занщӏэу а факъырагъым хуэпхь хъуну. Ауэ нэхъыбэр зэрыщытар, нэхъыбэр зэрыщытар дауикӏи ауэдущ, нэхъыбэм яӏаӏым, нэхъыбэм яхузэфӏэмыкӏыу щыта. Языныкъуэхэм къемэт махуэм цӏыхур-тӏэ псори тхьэмыщкӏэу екӏуэлӏэжыну абдежым дей. Ара зэрыщытри, псори дытхьэмыщкӏэну абдежым дей. Аращи, мис абы зыхуэгъэхьэзыр, а тхьэмыщкӏэ махуэм зыхуэгъэхьэзыр уи дин зехьэкӏэкӏэ жиӏэу, мис ауэдэуи зэпкърызыхыжа щыӏэщ. Зэман дэнэ нэса? Зы закъуэ къэнэжа хьэдисуи-тӏэ къэзыӏуэтэжыр Ка'б ибн Малик радий Аллаху анху, ар бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и гъуса сахьабэ нэхъ хэӏэтыкӏахэм ящыщщ, мис а усэ, усэ зыусу, усэкӏэ диным къыщхьэщыжу, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыщхьэщыжу щытахэм ящыщщ. Жиӏэ сыт алейхи сэлату уэсселам? Дыгъужьитӏ мэжэлӏауэ жи. Мэл хъушэм е щӏыпӏэ ит, ӏуэм ит мэл хъушэм хаутӏыпщхьэмэ, жи. Лӏо абы ярищӏэнур? Исраф ящӏыну? Хуит пщӏырэ бутӏыпщу щытмэ, зыри, зыми, зыри къыщхьэщымыжу. Мис абы а дыгъужьитӏым а мэл хъушэр исраф зэращӏым нэхъ ӏеижу, жи. Цӏыхум мылъкур, щӏыхьыр, мис ахэр къыфӏэӏуэхуу абы телӏэу щыщытым и дей и диныр нэхъ ӏеижу исраф ещӏ, жери, и диныр абы нэхъ ӏеижу исраф ещӏ. Аитӏу зригъэщхьа, мо дыгъужьым ищӏэм нэхърэ нэхъыбэ мыдрейм цӏыхум и диным кърещӏэ, жери. Щапхъэурэ уи нэгум къыщӏегъэувэ. Дыгъужьыр щапхъэу къехь, дыгъужьыр-тӏэ псэущхьэ бзаджэ. Хьэрыпыми яцӏыхуу щыта, дэри фӏыуэ доцӏыху дыгъужьыр. Дыгъужьым теухуауэ ӏэджэ псалъэжьи, ӏэджэ жыӏэкӏи щыӏэщ. Дыгъужь езыр дыгъущ, абы жьы пыт. Дыгъуэнкӏэ ерыщщ, ара? Ар абы ищӏыӏужкӏэ мэжалӏэу. Дыгъужьыр щымэжэлӏам дей абы исраф зытрищӏэну. Итӏанэ жаӏэ сыт, дыгъужь мэжэлӏар мэлым щыхыхьам и дей. Зы мэл ишхыу и ныбэ из, си ныбэ из хъуащ жиӏэу хэкӏыжыркъым хъушэм. Лӏо ищӏэ-тӏэ? А? Етхьэлэ, еуӏэ. Псоми лъоӏэс жаӏэ хъушэм. Ауэдизкӏэ бзаджэ дыгъужьыр икӏи. Ирикъу. Псоми зыгуэркӏэ лъэӏэсыну хуей. Мис апхуэдэу щытщ дыгъужьыр, ар щапхъэу къехь мыбдежым дей. Ауэ абы нэхъ ӏейжщ, ар псори дуней ӏуэхура къапщыщу щытмэ. Ауэ мыдрей-щэ цӏыхум и дин ӏуэхур. Мис а мылъкум телӏэу, мылъкум тегужьеикӏауэ, мыткӏэ утыкум иту щыту щытмэ, сэ щэ, си цӏыхугъэ, си къулыкъу, си нэгъуэщӏыр сфӏэкӏуэдэжыну, сфӏэкӏуэдыну жиӏэу, я зригъэгъуэтын щхьэ, яфӏэмыкӏуэдын щхьэ, Мис абы тегужьеикӏауэ щытым и дей, мис ауэдэ щытыкӏэр куэдкӏэ зэран нэхъ хуохъу, жи, цӏыхум и диным, мо дыгъужьым зэрану къихьэ нэхърэ, жери. Ауэдизкӏэ цӏыхум и диныр нэгъуэщӏ ещӏ абы икӏи а мылъкум мис ауэдэу тегужьеикӏауэ щыщытым и дей. Цӏыхур а мылъкур щытегужьеикӏам и дей, ӏэджэ узи къегъэуш а цӏыхум и дей. Зыхуэмей ӏэджи, зыхуэмыныкъуэ ӏэджи хуейуэ къыщыхъуу ещӏ. Ауэ а зыхуей псоми а и мылъкумкӏэ лъэмыӏэсыфынкӏэри хъуну. А и мылъкумкӏэ къемыхъулӏэнкӏэри хъуну. Аращи, лӏо ищӏэн хуейр? Ищӏэн хуейр-тӏэ хьэлэлкӏи нэхъыбэ хуэщӏынукъым, аращи, хьэрэмкӏэ нэхъыбэ ищӏыну хуей. Хьэрэмкӏэ нэхъыбэ ищӏыну иужь итщ. ӏулъхьэми, зыгуэр къигъапцӏэми, нэгъуэщӏми, нэгъуэщӏми, нэгъуэщӏу щытми икӏи мис ауэдурэ егъэбагъуэ, мис ауэдурэ зегъэунэхъуж цӏыхум. Япэщӏыкӏэ шубхьэтым хохьэ, адэкӏэ шубхьэтым хокӏри, хьэрэм дыдэ хохьэ. Мыдрейр-щэ? Цӏыхугъэти, напэти, ныбжьэгъути, жэрэгъути, къулыкъути, сытти жыхуаӏэм. Ар а мылъкур нэхъ ӏеижу цӏыхур егъэделэ, жаӏэ абыхэм. Абы щытмэ, ар зиӏэм а мылъкури нэгъуэщӏри иӏэ мэхъу-тӏэ. Ара? Къулыкъу зиӏэм а мылъкури къыхуахьыну, а мылъкури игъуэтыну, а мылъку кӏуапӏэри зэблэкӏыпӏэри псори ещӏ. Аращи, ар зригъэгъуэтын щхьэ абы и щхьэм и нэкӏум сытри къригъэзэгъыну, ар фӏэмыкӏуэдын щхьэкӏэ ауэдэ дыдэуи куэд къригъэзэгъыну. Мыдкӏэ мис ауэдэ а мылъкум зэрыхущӏэкъури, мыдрей ныбжьэгъу, жэрэгъу, хьэтыр, къулыкъу жыхуэтӏэми зэрыхущӏэкъури, ар е дуней ӏуэху защӏэу зыхэлъынкӏэри хъун, е дин ӏуэхуи хэзэрыхьынкӏэри хъун абы. Дуней ӏуэхур а жытӏахьэра мылъку зригъэгъуэтын щхьэ мокӏэ-мыкӏэ зыгуэрхэр къегъапцӏэ. Ауэ диныр-щэ? И диныр къигъэсэбэпурэ зыӏэрегъэхьэ, жаӏэ. А мис ар куэдкӏэ нэхъ шынагъуэ япэрейм нэхърэ. Дауэдэу ар? Нобэ щыӏэ ауэдэ? И диныр къигъэсэбэпурэ цӏыхухэр къэзыгъапцӏэ. А? Исмел Къуранаджэр къехь, Къуранаджэм и дей Къуранаджэр псэупӏэ, шхапӏэ зыщӏа диныр къагъэсэбэпурэ Къурӏэным Къурӏэным феджи, абы къитыр, абы къикӏыр къэбгъэсэбэп жаӏати, абы фытет жаӏати, а къомым ухэмыту, укъеджэ къудейм урипсэууэ тыншу къыщӏэкӏащи, иропсэухэр зыгуэрхэр. Щапхъэ иджысту дэ дыдей къекӏуэкӏ гуэрхэр, ар пэжщ, мис а Къуранаджэр пэж дыдэу шхапӏэ зыщӏахэр диӏэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи. Иджыри сыт щапхъэ къыфхуэхьыну? Диныр дунейм къыхуагъэсэбэпу. Аращ, аращ, дин щӏэныгъэлӏым зыщӏыпӏи пхуэмыхьыжыну мылъкум, дунеягъэм къыхуэзыгъэсэбэп ар щыӏэщ. Ауэ нэхъ цӏыху къызэрыгуэкӏхэм и дей нобэ къекӏуэкӏ гуэр щапхъэ къэтхьын жыфӏэу щытмэ, сыт къыфхуэхьынур? Мис нобэ дин хэлъщи, дзыхь хуэпщӏ хъуну, дин хэлъщи, лэжьапӏэм къэпщтэмэ укъигъэпэжыну. Нэгъуэщӏыну жаӏэу, ара зэрыщытыр дин хэлъщи, ауэдэу щытын хуей. Ауэ ар къэзыгъэсэбэпу цӏыхухэр къэзыгъапцӏэ дапщэ щыӏэ? Нтӏэ, я жьакӏэр жьакӏэшхуэ ятету, мыкӏэ цӏыхубзхэри хэгъэкъэбзыкӏын хуейкъым абы. Ахэм я ӏыхьэ яӏыгъщ. Е хуэмыфэщэххэу зэщ игъащӏэм зытримылъхьауэ ӏэлъощӏ зытралъхьэри, макӏуэри мис апхуэдэу цӏыхур ягъэбэлэрыгъ. Гъуэгум тетхэри ара? Мис нобэ цӏыхум диныр нэхъ яфӏэфӏ хъуащи, ӏэлъощӏхэр ятелъу а гъуэгум къытеувэ цыджанхэр е мыцыджанхэр икӏи. Абы сыт ар къызыхахыр? Къызыхахыр ара? Е мэжджытым ис дэри къытхуокӏуэ. ӏэджэм дей къызэрысу ӏэлъощӏи мэхъу, кӏэи мэхъу, псори мэхъу, зэрыӏукӏыжу нэгъуэщӏ мэхъуж, ауэдэ ӏэджи дагъэлъэгъуа. Мис ара дин, диным уришхэн жыхуиӏэр. Ибн аль-Мубарак и псалъэ жытӏэнщи абыкӏэ зыхуэтщӏыжын. Цӏыхухэр мис мыхэращ, жери, адрейхэм нэгъуэщӏ зэреджэн. Зыр щӏэныгъэлӏхэр, адрейр пащтыхьхэр, ещанэр захидхэр. Щӏэныгъэлӏхэм я ӏуэхур гурыӏуэгъуэ абы Алыхьым пэж дыдэу я фӏэщу бгъэдэту щӏэныгъэр къэзыгъэсэбэпра. Пащтыхьми езыми хихыжа зыгуэр, сэ мыра зэрыщытыр жерикӏи къыбгуригъэӏуа. Захидыр дунейм сыхуейкъым, сэ нэгъуэщӏ псэукӏэ сиӏэ жерикӏи абыи зыкъуигъэщӏа. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэра дызыхуейм дежым дей гъэщӏэгъуэну. Адэкӏэ цӏыху икӏэхэу жи, цӏыху икӏэхэу, цӏыхухэм я мылъкур пцӏыкӏэ я динкӏэ зышххэращ жерикӏи. Я диныр къагъэсэбэпурэ цӏыхухэм я мылъкур зышххэращ жерикӏи. Мис апхуэдэ цӏыху икӏэхэращ жерикӏи, ахэр щхьэхуэ къещӏ модрей щым къищынэмыщӏа. Ара Алыхьым. Сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхами, фэри псапэ фхуищӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд уалхьэмдулиллахи раббил аламин. Зыгуэр жыфыну? Фӏыщ. Абдей ӏей, ӏей къикӏыу жиӏащ жыпӏэ хъунукъым, алейхи сэлату уэсселам. ӏейм къыхуигъэсэбэпу щытмэ ӏей, фӏым къыхуигъэсэбэпымэ фӏы. Ауэ щӏэныгъэм урикъуауэ къыпщымыхъу, иджыри, иджыри, иджыри сиӏарэт, иджыри нэхъыбэ сщӏарэт жиӏэу. Ауэдэу щымыту щытмэ, щӏэныгъэлӏ цӏыхум къыхэкӏынукъым игъащӏэкӏэ. Аращи, иджы сыт хуэдэ щӏэныгъэлӏри щытщ ауэдэу, и ныбжьыр хэкӏуэтэхукӏэ нэхъыбэ къищӏэхукӏэ иджыри нэхъыбэ къэсщӏарэт жиӏэу щытщ. Мес а Ибн Джэузи илъэс ищӏым фӏэкӏауэ, си щӏалэгъуэм щыгъуэ щӏэныгъэм щыщу къэсщӏэну нэхъыбэ, иджыту нэхъыбэ къэсщӏэну сыхуейуэ сыхъуащ, жери иджы. Зы дакъикъэ имыгъэкӏуэду мис ауэдэу и зэманыр къигъэсэбэпт. Аращи, ар ӏейуэ ара? Ауэ ӏей щыхъур ауэ сытми икӏи хэгъэхъуэн къудей, абы зыри нэгъуэщӏ ӏуэхущӏафэ, лэжьыгъэ зыри къыдэмыкӏуэ, абы зригъэщӏагъуэ, абы тепсэлъыхьу, мис ауэдэу щытым дейра, мис ар ӏей щыхъур. Хъер, алхьэмдулиллахи.